Yes, uko mubibona duherereye i Kampala mu gihugu cya Uganda ahagiye kubera umuhango wirahira rya perezida w'igihugu cya Uganda, perezida uherutse gutorerwa manda ya karindwi ni Yoweri Kaguta Museveni, ndetse nk'uko mubona kuri screen zanyu ni umugaba mukuru w'ingabo hariya mu gihugu cya Uganda, ni afande Muhozi Kainerugaba bwo yasesekaraga hagiye kubera uyu muhango. Ni umuhango ukomeye cyane kubera yuko ni umuhango ugiye guhuriramo abaperezida babiri bakomeye ariko bafite n'icyo bahuriyeho muri iyi minsi. Ni perezida w'igihugu cy'u Burundi Ndayishimiye Evariste, ndetse na perezida w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, perezida Felix Antoine Tshisekedi Chirumbo, aho nawe yamaze gusesekara hangaha mu gihugu cya Uganda. Ndaje mubereke nawe mu kanya gatoya. Ani mu muhango ukomeye cyane nk'uko ndi kubikubwira, umuhango wirahira rya Museveni. Tugiye kureba ese kuba bahuriye mu gihugu cya Uganda bisobanuye iki ku mubano w'ibihugu byombi, ndetse kuba bahuriye hangaha mu gihugu cya Uganda, perezida Kagame ari mu gihugu cya Kenya, ese byo ntacyo bisobanuye, byabaye guhurirana gusa cyangwa hari ukundi byari kugenda? Ese kuba perezida wa Uganda yakiriye aba bagabo uko ari babiri ndetse bakagirana n'ibiganiro, byo ni ibintu bishobora kuza kugaragara gute mu mubano we bihugu bihuriye muri aka karere, ariko harimo ibyo nakwita nk'ibifitanye ibibazo bitandukanye? Nibyo nje ngo tugira ngo tuganire rwose. Icyo nkubwira rero, kanda subscribe, like, share ndetse na comment hano kuri The QuickTimes News, ubundi ibintu byose tubiganire neza gatanu kuri gatanu. Uko mubibona rero ni umuhango ukomeye hariya mu gihugu cya Uganda. Igihe kinini cyari gishize hamaze kuba amatora, aho amatora yegukanywe na perezida Yoweri Kaguta Museveni, atsinze abarimo Robert Chagulanyi uzwi nka Bob Wine. Umuhango rero wirahira rye agiye kuba ari kumwe n'abaperezida batandukanye baturutse mu bihugu binyuranye, aho agiye kuba arahirira kuyobora manda ya karindwi nk'uko nabikubwiye, imyaka isaga 40 ayobora igihugu cya Uganda. N'umuhango ugiye kuba uba ariko ukitabirwa n'abakuru b'ibihugu bitandukanye, ariko abakuru b'ibihugu batagiye mu nama ya Africa Forward Summit 2026 turi kubera i Nairobi, ari nayo nama yitabiriwe na His Excellency Perezida Nyakubahwa Paul Kagame, aho ari mu gihugu cya Kenya, aho yitabiriye nyine iyo nama iri guhuza ibihugu bya Afrika ndetse n'igihugu cya n'igihugu cy'Ubufaransa. Ni nama yatumye His Excellency ataza muri uyu muhango wirahira rya Museveni. Muri uyu muhango wirahira rya Museveni rero u Rwanda rurahagarariwe, ariko urambaza ngo ruhagarariwe nande? U Rwanda ruhagarariwe na Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Justin Nsengiyumva, aho yagiye hagarariye Nyakubahwa w'u Rwanda Perezida Paul Kagame muri uyu muhango. Ni umuhango rero ugiye kuba, ariko hakaba hahuriyeyo perezida w'igihugu cy'u Burundi, ndetse ukaba anahuriyeyo na perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ku mugoroba perezida Museveni yakiriye Tshisekedi ndetse baraganira, baniyemeza gushimangira imikoranire mu bya gisirikare. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kuri uyu wa mbere nyine ku munsi w'ejo yakiriye mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ndetse yanamwakiranye n'itsinda ry'intumwa bari bajyanye, aho bagiranye ibiganiro byasize ibihugu byombi bishimangiye amasezerano yo kwagura imikoranire yabyo. Amakuru atangwa n'impande zombi, yaba uruhande rwa leta ya Uganda ndetse na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, byemeranyije gushimangira ubufatanye mu nzego zirimo ingufu, ibikorwa remezo, umutekano ndetse n'ubucuruzi, nkaho nyine ari ibihugu bibiri bituranye. Museveni abinyujije ku rukuta rwe rwa X, nyine ni abantu bakuye amakuru cyane, yavuze ko yagiranye ibiganiro na Tshisekedi
ati ibiganiro bitanga umusaruro ku mutekano, ubucuruzi, ibikorwa remezo ndetse n'ubufatanye mu bya peteroli. Mu by'abayobozi bombi biyemeje harimo gushimangira ubufatanye mu gucunga umutekano w'imipaka ihuza RDC ndetse na Uganda, biciye mu gushyira mu bikorwa ibikorwa bya gisirikare bizwi nka operation Shuja ibihugu byombi bimaze imyaka irenga 4 bihuriramo. Tshisekedi yasubije Museveni kubw'ibiganiro byibanze ku ngingo zirimo ibya gisirikare bagiranye, ndetse Tshisekedi we yagize ati nyakubahwa perezida, ndagira ngo mushimire kubera ibikubiye mu biganiro twagiranye uyu munsi, byatweretse ko mwifatanyije natwe mu gusuzuma imikoranire y'igisirikare byacu, ndetse kubera ko nk'uko ubizi neza, ubwo yabwiraga nyine perezida Museveni, dusangiye umumaro wihariye ku mutekano n'ituze ry'akarere kose k'ibiyaga bigari. Aha mu karere by'umwihariko ingabo zacu n'inzego z'umutekano zikorana mu buryo buhuriweho. Ubwo ni inama nyine biteganyijwe ko nyuma yo kuganira kw'aba ba perezida kuri uyu wa kabiri Tshisekedi ari buze kuba nawe yitabiriye umuhango w'irahira rya perezida Museveni uri bubeze ku kibuga cy'ibirori cya Kololo. Ubwo ni ukuvuga ngo murabyumva ko ibiganiro byo byamaze kuba byahuje aba bayobozi. Ubwo ni ugutegereza ahubwo hari buze kuvamo iki, kubera yuko ibyo ari byo byose ntabwo ibiganiro byaza kurangira gutyo gusa, byanze bikunze hari buze kugira n'uburyo hagenda hagaragara n'ibyaganiriweho. Si uwo gusa rero, kubera yuko muri uyu muhango haje no kuganirwa ibiganiro byahuje perezida Evariste Ndayishimiye, Evaristo rwose w'igihugu cy'u Burundi, nawe witabiriye uyu muhango ku munsi w'ejo w'irahira rya Museveni, aho bavuga bati twebwe ntabwo twareka kwifatanya n'igihugu cy'abacuti bacu cya Uganda mu birori nk'ibi ngibi bikomeye. Perezida Evariste Ndayishimiye wa Burundi ahangaha mu gihugu cya Uganda yagiye nyine ahagarariye igihugu cya Uganda, ahagarariye igihugu cy'u Burundi ayobora muri uyu muhango w'irahira rya perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, aho kuri uyu mugoroba nawe ari mu bakiriwe ndetse anakirwa rwose n'icyubahiro cyinshi nk'uko muri buze gukomeza mugenda mubibona kuri screen zanyu. Ariko benshi bagiye bibaza ibibazo bitandukanye, batese kuba perezida w'u Rwanda atagiye mu gihugu cya Uganda, ahari si byo byatumye General Neva nk'uko aya mapeti yakoreye hariya mu gihugu cy'u Burundi yitabiriye uyu muhango hariya i Bugande wo kurahira kwa Museveni. Bamwe bakavuga bati ese iyaza kuba Kagame yagiye i Bugande, uyu yari kujyayo? Ni ibintu byo gutekerezaho. Ese Tshisekedi ko yahuriye na Neva i Bugande, biri buze kurangirira gutyo mu muhango wo kurahira gusa, cyangwa bari buze kuganira na Museveni no kuba bakorana no ku zindi deal zitandukanye? Ibyo byose nyine nibyo umuntu yagenda yibaza. Icyo ngusaba rero kiroroshye, kanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ujye ubona ibiganiro bitandukanye tugenda tukugezaho, ndetse na update zitandukanye ziri buze kugenda ziva muri ibi biganiro by'uyu munsi. Nitwa Pasi Govinda, ndagushimiye cyane.